Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah Ta'ala'a maktolar ayeti Peygamberimiz Muhammed Habib Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'e salam salavatlar ayeti sözümüzü başlayınız. Bizden kitabımız Mişkat Münavuşol korku namazı diye düşmanlar menen bolgon betteşüğü dögü. Namazdın türlerini okuyatkanız yekulu el musannifu el muhaddisu et tibriziyyu rahimahullahu teala ve adamallahu nef'ahu fiddarini amina ila en kala ve an cabirin kala akbalna ma'a rasulillahi sallallahu aleyhi ve selleme hatta iza kunna bizatir rika'i قال كنا إذا أتينا على شجرة ظليلة تركناها لرسول الله صلى الله عليه وسلم قال فجاء رجل من المشركين وسيف رسول الله صلى الله عليه وسلم معلق بشجرة فأخذ سيف نبي الله صلى الله عليه وسلم فاخترطه فقال لرسول الله صلى الله عليه وسلم أتخافني؟ قال لا. قال فمن يمنعك مني؟ قال الله يمنعني منك. قال فتهدده أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم فغمد السيف وعلقه. قال فنودي بالصلاة فصلى بطائفة ركعتين ثم تأخروا وصلى بالطائفة الأخرى ركعتين. قال فكانت لرسول الله صلى الله عليه وسلم أربع ركعات وللقوم ركعتان متفق عليه. Кийинки хадисибиз урматтуу бир туугандар, ошол душмандар менен болгон учурдагы согуш бирок бир кызык окуя менен башталат. Азирети Жабир ибни Абдуллах айтат, Затыр Рика согушунда биз айттык жанагыдай буттары жарылып, согончоктору жарылып ошондо бүт бары кездемелер менен буттарын согончокторун таңып алган согуш деп айттык. Ошондой бир ызычуу болгон учурда биз пайгамбарыбыз менен чыктык дейт. Анан жолдо келатып дем алайын дегенде бир көлөкөлүү дарактын тушуна келгенде токтоп, анан ошол дарактын көлөкөсүн пайгамбарыбызга калтырып, ошонун тегерегине орун алдык дейт. Сахабалар пайгамбарыбыз алейхиссаламга ошол орундун жакшысын береди. Ошондуктан дагы бизде аалымдарыбызга төшөктүн төрүн берген ошол себептен калган. Эмнеге төшөктүн төрүн олтурат, андай мындай деп көп адамдар ушуну айтышат, ал жок, чындай эле ошондой болуш керек. Чындай ошондой болуш керек. Кечээ мына Азия Ньюс гезитинде менде Суратжил Кычиев деген аксакал журналист интервью алып, анан ал суроолорду мага жөнөткөндө бардыгында сен деп жөнөтүлгөн экен. Анан мен аны мени сиз деп кайрылыңыз деп айтууга ыңгайсыз болду. Анан мен аны каалаганда да жокмун. Анткени аксакал катарында сүйлөй берсе боло берет деп. Анан ал сен деген боюнча жооп суроо жазып, анан мен ошол жообун жазып койсом, бирок интернет булактарында ошол жанагы көп адамдар тиги Сурат мырзага абдан катуу айтып, эмнеге сиз деп айтпайсың? Анын жашы кичине болсо деле анын кичине илими бар, палан түкүн деген сөздөрдү көп айтат да. Анан мен бүгүн ошол хадисти окуп атып, демек элибизде мына ушул түшүнүк бар экендигинен кабар берет. Эми ал илими көп деген сөз эмес, бирок аздыр көптүр ошол молдо болуп этип жүргөн бирөөнү сиз деп айткан болсо, демек ошол пайгамбарыбыз алейхиссаламга сахабалар көрсөткөндөй тартипти биздин элде колдонот экен деген маани. Анткени аалымдар пайгамбарлардын мураскорлору Абу Дауд рыбаят кылган. Ошол эле интернетте башка бир жерде адамдар жанагы өткөндөгү сабагыбыз боюнча айтып келип, анан ошол чубак ажынын үнү чыйылдап сүйлөйт, ал иштен кетсин деп дагы жазышыптыр. Анан бирөө жок, ал аалым болот, аалымдын мураскору десе антип айтпагының. Пайгамбардын мураскору пайгамбар болуш керек, аалымдар пайгамбардын мураскору жок деген андай болбой, сен адашпагының
Sen alim, ustazın alimdir sözü alsan, anda alimdir peygamberdir Muraspor'u desin, anda ustazına peygamber degen bolosun dep bir jazıp atat bir adam. Bu tuğra emes söz. Bu biz alimiz degen söz emes, bolgonu peygamberdin osiyatı var Abu Davud'da. Alimler peygamberlerdi Muraspor'ları. Peygamberler altın gümüş muras kaltırgan jok, bunlar ilim muras kaltırdı. Kimde kim ilimden kança ülüş alsa, oşun çoluk özünün ilimden ülüşünü algan bolup tur degen peygamberden hadisin tüzden tüz ile jokko çıkarıp salat. Eğer de meni jok köre turgan bolsa, anda jöndüne jek körüp jaman dep jaza versin kalaşınca, birok peygamberden bir sözün jokko çıkarın geçkanda hukuku jok. Bilesiñer, kimde kim atayılap, nazirle şambayanda aytılındı, atayılap peygamberge jalgan aysa tozoktun özünde ortanda alıp turgan hadis bar. Ben kazib aleyye mutaammiden felyetebevve maq'adahu minen nar. Anan men oşoga korkup ketti, anan bir dağı musulman adam oşoga jawap bergende şunday hadis barda aytpaptır. Oşonun için men aytıp atam. A birok jeke men özüm aytkandığına men kıjalat bolgon jerim jok. Anı antip paygambarlar aytışkan, antkene paygambarıbız bir jolu oşol baratıp ana zara kılganda oturup zara kılsa emne üçün bul ayaldarda yol zara kılat dep paygambarçılığında bülüşkön. Anı oşonduktan ar kim akılına jaşa süyleye beret. Anan kiyin ha, kıcalat buluştuğun gereği yok. İt türü öğret, kerven türü öğret. Peygamberimizga oşol daraktın gölökösünü kaltırıp, anan olturduk. Anan oşol darakka peygamberimiz kılıçın çeçip ilip koygan iken, esalı olturganda, müşriklerden bürüğe gelip durup, kılıçtı alıp, kınından suğurup, peygamberimize takap kaldı deydi. Canağı gölökölü daraktın, butağına ilinip durgan peygamberimizin kılıçını alıp, kınından suğurup, peygamberga takap kaldı deydi. Menden korkosun bu dep şun toyat. Atakafuni menden korkosun bu dedi. Degende peygamber korkpayım dedi. Men senden korkpayım dedi. Femen yemnauka minni menden emne korkpoysun? Menden korkpogondon emne sen tosup atat. Emne seni tosup atat menden. Men sayı versem sen korkuşun kerek ele. Birok sen korkpoy atas emne üçün dedi. Kim dedi degende Allahu yemna'uni minka, Kuday Taalam meni senden tosup turat dedi. Kudayım saktayt. Kudaydın tağdırında olup bardığı ağa çıkanda men kıjalat bulmayım korkpoyum dedi. Degende fatahaddadahu ashabu Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem oşondo peygamberimizin sahabaları mani verip bilip kalışıp anan gelip çıta kılıştı başka kıl dep munday bir ümdör menen kıykırıp munda kattuu emes bir korkutup aytkanda canağı adam kılıçlı kolundan düşüp ketti deyip aytışat. Hadisin özünde matninde jok, birok şarh bergen alimdir aytışat, bul adam deyip, oşo peygamberge kol kottorup canağı kılıç eme kılganda, negedir omurtkası ontorulup ketkende bolup, kolundan kılıç düşüp ketip jerge oturup kaldı deydi. Jerge oturup kaldı deydi. Anan oşol wakta iman aytı musulman bolup, kiyinçere köp adamdı musulman boluşuna sebep boldu degen rivayatty İmam Vakidi keltiredi. Бирок башка бир андан туурараак риваятта ал адам мусулман болгон жок дейт. Бирок пайгамбарыбыз пайгамбарга кылыч көтөргөндүгү үчүн аны жазалаган жок, болгону ошого жана андан башкаларга биз мындай райымды үмөтбүз деп ар эч кандай тийиштирбестен анан ал кишини коюп берди дегендей бир риваят бар. Ибн Хажар Асқалани Фатхул Бариде эки риваяттан келтирет. Анткени пайгамбарыбыз ага кол көтөрбөгөнү Cağatay'ın bir caza bir vegendegisi oşol musulmanların rahimdu merimdekenin bilip anan oşol arkulu İslam'a gelse degen manini çündürgüsü geldi. Biz daim aytıp göleviz internet bulaklarında musulman adamlar cama söz aytıp bağla sögün bögül edip ben geçiyor 2-3 günden beri kayava kızı olatkan bulaklarda musulman bir tuğandardın adep düğülükü kıyla gelip kalgandığın bağımdardım. Elhamdülillah bundan şunday buluş gerek. İnternette komentariler, adamların söylüyor sözleri öte adeptüğü, eçkanda sögünü, başka adamdan ceke bir insanda kemçiliğin asılığı yok. Müslüman bir tuğandardan ayrıca akıl üstün oval cemaat karmangandardan kadim gıdeye bağımdan kendi adamın atlarından, kança yıllardan beri komentarilerinden anı kandaya bakıttı kendi görünüp durar. O şundan demek bizden Kudaya'ya şükür Müslümanlarımız cakış yolu otuşup arattı deyip suyunç payda oldu. Анан бирок ушул эле жерде башка бир дагы коомдогу оору болгон маселе
Nogu köçögö, jolgo, tükürü, çinkürü, anan musur taşto, çemiçkeni çakıp taşto sıyaktu maselelerge de öte etiyat buluşuğuz gerek. Uşul maseleni menden gop adamdır aytışat. Şunu aytsanız deseniz ankeni, çında böyle uşundan gaysız bolup ketti. Kadimki de cevatkanda kolgo taştap, je murdun arçaganda jüz arçını jolgo taştap, maşkinin terezesini çıkarıp kadimde jolgo taştap, kağızlardın bardığın. Mına uşunda da bolup ketti, bu musulmançılıkka tuğra gelbeydi. Анткени тазалык ыймандын бир бөлүгү деген пайгамбарыбыз алейхиссаламдын осуяты айтылган. Аль мухим ошентип сахабалар ошентип аны сен антпесең жаман болот өзүңө чыта кылыш дегенде кылышты кынына салып кайра ордуна илип койду деп хадис текстинде айтылат. Фанудия бис-салати мына ошондо азан айтылды. Фасалла би таифатин ракатейни сумма тааххару. Пайгамбарыбыз душман бар эле астында. İmamga ötüp cemaat benden iki reket okudu. Kiyin iki reket okup durup Allah rakat çekinip yetişti. Ve selle bit taifetil uhra raketeyin kalgan canım cemaat benden daha peygamber iki reket okudu deydi. Algaçıklar benden iki reket okudu. Allah getip kayra daha cemaat geldi. İkinci cemaat canımı Allah benden daha iki reket okudu deydi. O şen tip peygamberimiz namaz 4 reket bulup belki cemaat dağılardın namazı 2 reketten buldu deyip aytılınadı. Bu kanday söz. Peygamber toluk okup 4 reket okup cemaat dağılar 2 reket okudu mu? Dese alımlar göp manina etişer. Ayrıca Şafii mezhebindeki alımlar buna yavaş süyünüp kavurlaşır. Ken alarda parz namaz okuyan adam nefil namaz okuyan kuyusa böyle öğret. Bu sapar deyip düşünsek peygamberi 4 reket okuyanda 2 reketi parz, anan attakiyata oturup 2 reketi nefil bol atmayı var. A belkilerdin 2 reketi bardığı parz. Demek birinci 2 reket okuyanda parz okuyanda birinci cemaat 2 reket parzını uyudu. Anan kalan 2 reketi sünnet bol, nefil olup kalanda yiyinki cemaat 2 reket parzını uyudu. Demek parz okuyanda nefil okuyanda uyusa bolot degen sözde aytışat. Örök biz aytanız yoganda yemez. Anturamayız. Parz namaz okuyan adam, nafil okuyan adam uyuyalmayıp, al bolvayıp. Bolgonu paygamber 4 reket okudu, alem tigilerin her biri paygamber menen bir 2 reketten okudu. Bu Allah 2 reket okudu degen sözümüz, paygamber menen birge olgon namaz 2 reket boldu, alem kalgan 2 reketin özleri tolukta alıştı. Sebep başka hadislerim buna uşundayça bayan aytılınadı. Andan sırtkarı, paygamberimizin özü menen birge okulungan namaz, paygamberimiz jok okulungan namaz menen salıştırıp bolboydu. Paygamber menen birge okulungan 2 reket namaz, 2 milyon reket namazdan çoğurak soğuktu. Oşun için, oşol jerde bunlar 2 reket paygamber menen okudu, 2 reket paygamber jok okudu. Demek 2 reket paygamber jok okuganı jok da öyle görünüp kaldı. Bunlar 2 reket namaz okuştu deyip bana aytıp atadı. Анткени ошол убактагы этибар алына турган эң сүйүнүштүү кабыл болгондугу шексиз болгон кабыл болгон намаз эки рекет эле эми калган эки рекетин аны Кудай өзү билет деп аалымдар түшүндүрүп айтышат. Мына ошондой пайгамбарыбызга кылыч көтөргөн учурлар болгон. Бирок эч кандай зыян тийгизген жок. Анан акыл эстүү адамдар айтышат. Мусулман адам Dayı mastığa getirip, bırak kebir uçurdu atka çekin kendi yürüyünüş gerek, biliş gerek. Çekini, o şok atkar vatkan işti, ulantığa mümkünçülük, tüzülük verilir degen söz. Bir adam, iki adam mastığa, hayra bir adam arkaya degen, bu Cenab-ı Aday sayasat, Peygamberimizin tarihinde göp gelir. En öyle çoğun okuya, Peygamberimizin Makka'dan Madine'ye göçüsü. Peygamberimizin Makka'nın özünde saktap kalanına kudayt dalan tolu kudretti öyle. Бирок сен менен мага окшоп, кээбир адамдар жок, мен кетпесем болбойт, мен турушум керек, керек болсо өлүп беришим керек, башымды сайып берем деп, болбой турган жерде болбой тур, ошентип кыйнап, динди дагы, даватты дагы өзүң да кыйнап койбо. Ошон үчүн пайгамбарыбыз жок, мейли Меккеден батырбай атса, куулап атса, анда Мадинага кетип калабыз. Бирок кайра Мекке ачылганда кайра келди пайгамбарыбыз. Демек биздин ар бирибизге мына ошол нерсе үлгү. Ошон үчүн кайсы бир зарылчылык, кыйынчылык болуп калган учурда ошого жараша чегине билгенде, ошого жараша кайсы бир маселени убактылуу токтото билгенде мусулман адамдар үйрөнүш керек, билиш керек деген маселе. Жумуштан кетип калуу маселеси, же болбосо кайсы бир адамдар менен сүйлөшүп атканда кечке айтыша бербестен ошо менен токтотуп,
Anan oşonun pikirinde bir jeñilgende tür körsötüp, "Meyli em sen jeñdin, men jeñildim" degende un çıkpay koyuunun özü paygamberimizdin paygamberlik hikmet sünnetinin biri de aysak tuğra bolot. Ve anhu qala salla bina Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem salatel havfi fasafafna halfahu saffeyni vel aduvu beynena ve beynel kıbleti fekabbaran nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem ve kabbarna cemiyen thumma raka'a ve raka'na cemiyen thumma rafa'a ra'sahu minel ruku'i ve rafa'na cemiyen thumma nhadara bis sucudi ve saffu lezi yelihi وقام الصف المؤخر في نخر الأدوب فلما قضى النبي صلى الله عليه وسلم السجود وقام الصف الذي يليه انخدر والصف المؤخر بالسجود وقام الصف الذي يليه انخدر صف المؤخر بالسجود ثم قاموا ثم تقدم الصف المؤخر وتأخر المقدم ثم ركع النبي صلى الله عليه وسلم وركعنا جميعا ثم رفع رأسه من الركوع ورفعنا جميعا ثم انخدر بالسجود والصف الذي يليه الذي كان مؤخرا في الركعة الأولى وقام الصف المؤخر في نخر الأدوب فلما قضى النبي صلى الله عليه وسلم السجود والصف الذي يليه انخدر الصف المؤخر بالسجود فسجدوا ثم سلم النبي صلى الله عليه وسلم وسلمنا جميعا رواه مسلم. Bul hadis biz başında aittik. Peygamberimizin yanağı korku namazı. Ya düşman benim bulgun uçurda namazın bir kança sürötleri vardı. İmam Ahmet aittik. O şov sürötlerini kayısı türü menen gana okusan cerai veret deyip aitkan rivayetini getirdik. Elbette Hanefi mezhebinde bir gana rivayet aitılıngan o şovundan. Bir gana rivayet aitılıp kalgan aitılmagan dağısı Antken oşul bardık rivayetlerdir. Birini amal kılsan dağı peygamberin sünnetini amal kılgan bol esettelesin. Adamların başına oğru düştüğün haceti yok öyle. Oşul sebepten bol olsun. Oşul rivayetlerden bardığın amal kılsan bol olsun. Bunun başka bir kızık rivayet. Aytat peygamberimiz biz menen birge namaz okudu korku namazında. Okuganda biz cemaat ikiye bölündük deyip. Peygamber astığa durdu. Kıvla tarafı karab durduk. Kıvla menen bizim ortamızda düşmanımız durdu deydi. Demek düşman kıvla tarafta. Düşmanı karab duralı, düşmanlar kıvla tarafta durat deydi. Peygamber düşmanı karab namaz okudu. Arkasında saldatlar, canları mücahitler, peygamberin sahabaları iki sap buluştu deydi. Bir sap, iki sap, iki sapka bölünmüştü deydi. Peygamber Allah okberde kulak kalkanda bardığı kulak kalktı deydi. Peygamber kıraat kılıp, peygamber rükuge varganda bardığı çok rükuge vardı deydi. İki sap deydi. Rükuden turganda bardığı turdu. Anan peygamber sacdaga varganda birinci sap ketti, ikinci sap oşol kıyamda turgan boydan düşmanı karap duruştu deydi. Birinci sap ketti deydi. Anan birinci sap ketip, iki reket sacdaga kılıp, anan peygamber ikinci sapka turganda ikinci saptagılar, ikinci reketke turganda ikinci saptagılar astığa cılıp, hadim gide munday bolu astığa ötüp, birinci sap arkaga cılı dağı deyip, anan ikinci rekette dağı rükü kılganda bardığı rükü kıldı deyip, Anan rükudan turganda bardığı turup sacdaga varganda canağı bayağı ikinci sap birinci sapka cılıp kalıştık o. Bular sacdaga varıştı deydi. Bular sacdaga varıp anan peygamber namaz pütürgönden giyin kalganlar namazını tolukta pütürüp o şönümenin namazını pütürdük deydi. Saptar birinci peygamber menen çoğu turuştu çoğu rükugu var payra turgandan giyin peygamber sacdaga varganda birinci sap git ikinci sap turdu deydi. İki sacdagılı bana ikinci rekette turganda Bunlar almaşıp durup, ikinci katar, birinci katarına gelip, birinci katar, ikinci katarına durup, ikinci rekat okup, rükugu çoğu varıştı. Ana sacdağa gitken ikinci sap durup dağı, birinciler ketip, ana salam bergende nökötek namazın argimizi toluktan oşentip namazın pütürdüğü de, oşol bir süratte bizge gösterip beredi. Fıkıh ilim savağı olgonda biz bu süratlerin barına ayıp aytelik, bırak peygamberimizin oşol coğruğu olgonduktan oşolunu biz düşündürüp ayıp bergenge tuğra gelip. Antkeni başka bir cellerge varıp kalsak, uşunu görüp kalsak, bunlar kata hukuk koyduğu de ayıp bastan, oşolunu mine tuğra uşunday dağı mesele bar de aytkanga tuğra gelip. Aslında, ova, aslında. Namazı bitirdi. Ova.
Adamlar mı? Hayvanları. Ova, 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 ova. Düşmanları da havuzlara kuruyorlar. Bir kötü sağlık kapalı. Birinci saatte, ikinci saatte namazı kopuyor. Tura soru öğret. O zaman da bunlar birinci saatte, ikinci saatte ne kılganda peygamber yalgız kalıp kaldığı deydi. سلم وركعنا جميعا ثم رفع رأسه من الركوع ورفعنا جميعا ثم انخدر بالسجود والصف الذي يليه الذي كان مؤخرا في الركعة الأولى وقام الصف المؤخر في نخل الأدوب فلما قضى النبي صلى الله عليه وسلم جو پیغمبر بتكون دنگی جارا بلانتر بیر جارا ما پیغمبر جو بیر نماز اوقف بتو دیت اوه ها جارا ما آخرکی یکنچی خطر دانا بیرنچی خطر گوت کنده Oşonlar peygamberin bir namazını okup bitti dağı deyit. Alem peygamber bütkönden giyin bunlar namazı bitti. Oşonlar ikinci sap ağaçaya namaz okuvastan durup ana peygamberin birinci katar bütkönden giyin bunlar namazını okup bitti deyit. En doğru soru sebep degen de peygamber yalgız kalgan yer yok daima oşon askerlerin jarımının bilge çoğu oldu degen mani. Allah razı olsun. الفصل الثاني عن جابر أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي بالناس صلاة الظهر في الخوف ببطن نخل فصلى بطائفة ركعتين ثم سلم ثم جاء طائفة أخرى فصلى بهم ركعتين ثم سلم رواه في شرح سنته حضرت جابر بن عبد الله أيتت پیغمبر عليه السلام أدبدر منن بيرگه بشيم نماز اوقدو korku namazında batnu nakhlin degen yerde birinci tayfa menen iki rekat okup salam berdi andan kiyin ikinci tayfa menen daha iki rekat okup daha salam berdi dep bitirdi. Bu hadis dağı eğer de tüzden tüz alsak Şafii mezhebine tuğra gelip peygamberimiz iki rekat okudu parzın kasır ile cemaatin yarım iki rekat salam berip bitirdi. Andan peygamber daha iki rekat okudu cemaat daha uyudu peygamber iki rekat nafile okup bunlar emni iki rekat parzını okudu deyip o şanı misal getirişet. Bırak alımdara içet hadis alımları peygamber iki rekat okup salam verdi daha iki rekat okup salam verdi degende salam verdi degen söz kata getip kaytalanıp kalan deydi. Antkene birinci salam verdi degen söz iki yolken salam verdi iki yol namaz okudu degen başka rivayetlerin bardığında gelmeyip peygamberimiz birine salam verdi deyip gelen. Rivayet kılıçlar ayıttı vatkanda salam verdi, salam verdi degen söz ne canağıda okşaş bolup kalıp durup iki reketten salam verdi degen söz bir yaka cılıp rivayet kılgan adamdan coşonu göçürüp cazı vatkan adamdan o şen tip ketip kalıştı oluğu öyle mümkün değil. Peygamber iki reket okup salam verdi ha? Özü peygamber iki reket okudu andan yine iki reket salam verdi. İki reket okudu, iki reket okudu degen okşaş sözler gelgende ikinci iki reket okup salam verdi degen de salam verdi degen söz birinci yaka adaşıp cılıp kalgan buluşu mümkün. Деп мына ушундай мухаддистер айтышат. Экинчи бир чети, балким ошол учурда жамааттын намазы бузулуп кетпесинде пайгамбар чындап эле буларга да өзүнчө керекет окуп берди, буларга да өзүнчө керекет окуп берди, эки бөлүп кыжалат болбосун деген ыктымалы дагы бар деп алымдар айтышат. Кандай болгон күндө дагы бул бир хадис, ал эми бизде башка хадистердин бардыгында пайгамбарыбыз бир намаз менен бир намаздын өзүн экиге бөлүп окуп берген буларга. Эки башка эки намаз окуган эмес, ошондуктан бул риваят эгерде сахих болгон күндө дагы берки риваяттарга каршы келгенге алсыздык кылган, анткени бул шархы суннада риваят кылган кээ бир алымдар бул хадисти дайиф деп Averet. Hanefi mezhebindeki fıkıhta düşünmesi kıyım olup Hanefi mezhebinde aytılınan жалпы маселелерге каршы келип анан түшүнүүсү кыйын болгон мүшкүлү бар хадистердин бири катары бул хадис бааланат.
Анткени ошол хадистин айтылынган таризин өзүндө Ханафи мазхабына чыккача сыйдыра албайбыз биз. Демек аалымдардын пикирлерин айтып мындай болуп калган болушу мүмкүн, же тигиндей болгон болушу мүмкүн, бирок кандай болгон күндө дагы бизде көпчүлүк хадистер мындай деп айткандыгы үчүн ошол жолго биз кетебиз деп айтышат. الفصل الثالث عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نزل بين ضجنان وعصفان فقال المشركون لهؤلاء صلاة هي أحب إليهم من آبائهم وأبنائهم وهي الأصر فأجمعوا أمركم فتميلوا عليهم ميلة واحدة أبو هريرة پیغمبر عليه السلام Dajnan деген жер менен Усфан деген жердин ортосундагы бир аралыкта газбат кылганда түшкөндө мушриктер айтышты. Мына ушул мусулмандардын бир намазы бар. Аср намазы бар эле. Ошол намаз буларга өздөрүнүн ата-бабаларынан дагы, перзенттеринен дагы жакшыраак ошол намаз сөзү окушат. Ошол намаз окуп атканда күчүңөрдү топтоп тургула дагы ошого атака ургула дешти. Анткени булар аср намаз таптакыр калтырбайт окуп атканда каптап басып туруп, бирден-бирден башына алып туруп, андан кийин эмне биз булардын жеңишке жетишебиз деп мушриктер сүйлөштү дейт. Ушинтип сүйлөштү мушриктер. Жана адилет айтып аткан суроо пайгамбар кантип жалгыз калышы мүмкүн? Жалгыз калышы мүмкүн эмес. Жалгыз калышы мүмкүн эмес. Ва инна Жибрила أتى النبي صلى الله عليه وسلم فأمره أن يقسم أصحابه شطرين فيصلي بهم وتقوم طائفة أخرى وراءهم وليأخذوا خضرهم وأسلحتهم فتكون لهم ركعة ولرسول الله صلى الله عليه وسلم ركعتان رواه الترمذي والنسائي Ошондо Жебрейил периште пайгамбар алейхиссалам келип буйрук берди, аскерлериңди, сахабаларыңды экиге бөл деди. Экиге бөлүп туруп алар менен окугун деди. Бир тайпа аркаңа турсун, бир тайпа аркаңарга турсун дейт. Алар этиет болуп, көңүл буруп, курал жараттарын кармап турсун дейт. Ошондо булардын биринчисине пайгамбар бир рекет окуп берет, калганы дагы бир рекет окуп берип, пайгамбар өзү эки рекет окуйт деп хадис айтылып атат. Демек эки рекет намаз болгондо жанагыдай эле экөө кадимкидей турат. Бир рекет окуп пайгамбар бири менен окуп берет, анан калганы менен бир рекет окуп туруп, ошолор бир рекет окугандар менен пайгамбар намазын бүтүргөндө булар бүтүрөт, ал эми калгандар карап турат. Кийин булар бүтүрүп, ошентип намаз окуш керек дейт. Тарых китептеринде билесиңер, бул Аксы деген жерде жанагы эмне деген жер бар? Сафет Булан. Алабугат Аксыда. Анан Сафет Буланда жанагы мусулмандар тизилип намаз окуп атканда келип эле кылыч менен баштан чаап-чаап кете берген экен. Анан бардык өлүп калып, ошентип мусулмандар өлүп калыптыр деп, ошентип Бартоль жана башка тарыхчылар Бичуринде бар экен, жазышат. А бирок алар душман келип аткан учурда намазды экиге бөлүнүп окуйт дегенди билишпеген үчүн ошолор намаз окуйт деп жанагы мушриктер айткандай эле айтып койгон болсо керек деп ойлойм. Демек мусулмандардын тарыхын жазып аткан адамдар ошол мусулмандардын салт-санаасын, анан динин, алардагы фыкыхты билген болсо анча жазышпайт эле. Жөн эле каттуу калгылашуу болуп, анан мусулмандар жеңилип калган, баарын башын чогултуп коюп ушундай кылган деген маани. Ал азыр деле көп. Азыр деле кээ бир журналисттерди, башкаларды карасаңар, дин жөнүндө жазып атканда өздөрүндөгү чектелүү түшүнүктүн өзүн гана жазып, ошону менен бизге эмне ошону окуяны баяндап берген аракет кылышат. Анткени буларда бир эки маалымат болсо, ушул маалыматтардын ортосун сваркалап бири бирине бириктириш керек. Анан бириктиргенде өзүндөгү түшүнүк менен бириктирет да. Анан ошон үчүн жанагы Сафет Буландагы айтылып аткан окуя андай болбош керек. Же булар жөн эле намаз окуп аткан учурда булар каптап кирип келген болушу мүмкүн. Бирок ошол учурда деле намаз ошентип каптап кирип келген болсо, биз айттык, жанагыдай согуш болуп калган болсо, анда атчан болсо атчан, жөөчөн болсо жөөчөн, согушкан бойдон эмне кылып уруш окуй берет намазын деп да айтканбыз. Эгерде душман каптап, бул душман карап күтүп турат, атакага чабуулга өтө элек болгон болсо эки рекет жанагыда намаз окуп, эгерде жок башталып калса, анда ар ким жекеден жеке, жагыр жалгыздан жалгыз бири бирин уюбастан ошол атчан бойдон жөө бойдон намаз окуй берет дейт. Демек жанагы Сафет Буланда боло турган окуя боло турган болсо, жанагыда келип калган болсо, бир экөөнүн чапканда калганда туруп чабышып эле мушташ ошо менен намазды окуп бүтүрө беришмек. Аллаху алам бисаваб. Бабу салатул идейни. Эми
İki ayet namaz cün, antkeni no, korku namaz cününde adattağı da günde soru var deyip soru onu bergin gelgen yok. Antkeni anday uçurlar hazır bizde yok. An üstüne hazır kuşurdağı askerdik, toptordağı, mamleket askerdik, kuşları bizden vayenliler barıp kası dağı. Bu lokaya güptele muhtaç buluyor ve sebeptegende bir kança atriyatlar başkalar buluşu mümkün. Andan sırtkar hazır paygambarız bizimle bir namaz okuyan yeri yok. İbnül Humam aitti, antken hazır koşurda. Eğer hoşunda olup kalsa, iki cemaatka bölünüp, bir başkasın bir imam, başkasın bir imam okusa buluveret. Dep aitkan sözde kalıp durup, ağa göptere mani bir vesten giyin götüp kete versek, bu ait namazı her birimizde yok degende, yok degende demez, buluş konuşul, bir yılda iki yolu ait namazı okuyanga ne kudayım mümkünçülük veret. El faslul evvelu. عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يخرج يوم الفطر والأضحى إلى المصلى فأول شيء يبدأ به الصلاة ثم ينصرف فيقوم مقابل الناس والناس جلوس على صفوفهم فيعظهم ويوصيهم ويأمرهم وإن كان يريد أن يقطع بأسا فقطعه أو يأمر بشيء أمر به ثم ينصرف متفق عليه. Hazreti Abu Sa'id al-Khudri radıyallahu ta'ala anhu aytat Peygamberimiz aleyhisselam oruz ayt bolgonda jana kurman ayt bolgonda namaz okugan yerge çıgat ele deyt. Birinci kurman oruz aytti, kiyin kurman aytta aytti. Antkeni birinci oruz ayt gelip, kiyin kurman ayt geled. A birok ulu ulu koyunca kurman ayt ulu olarak oruz ayt içinlere. Birok tertibi koyunca birinci oruz ayt, ondan kiyin kurman ayt geled. Bolgonda paygambarımız namaz okuyan yerine çıkart ele dedi. Demek paygambarımız ayt namazdı, özünü meçitinde okuyan emez. Ayakta okudu, atay namaz kana da okudu. Alındır ayt çat. Gede biz adaşla itiyoruz Makka Madinada birok alimlerdi muhakkiklerin sözü ölkönün dünya cüzünün bardık yerinde ait namazlar meçitte okulunmasın deydi. Sünnet oşol jalpı ayantlarda okulunsun gerek bolsa şahrın sırtında okulunsun deydi. Bir gana Makka'da cana Mescid-ül Aksa'da deva aytışat da. Makka şahrının özünü haram meçitin hurmatı var oşol sözde okuluş gerek. A Madinada desek Madinada paygamber öz sırtka çıkıp okudu. Demek Madinada da sırtka çıkıp okuş gerek. Mescid-i Laksa içinde. Yani ben özüm söyleyeyim. Mescid-i Laksa benim paygamberdi maçtın çalıştırganda paygamberdi maçtın derecesi uluğra. O şu yerden sırtka çıkıp atkanda demek Mescid-i Laksa'nın derecesi sırtka çıkıp okuyan cakşı olur. Alemi haram elbette haram ağa ulamaların iştihatına bitti inşallah. Yani kendi haramdın derecesi barının uluğra. İmam ayt namazga sırtka çıkıp anan meçitte aksakallardı, oğruk kalgandardı, caşbaldardı. Bunlar hem kıynalmasın deyip, o şol meçitke varıp, sen ayet namazı oku da bürüyüge buyruk beredi. Kudu bizdeki Bişkek'teki dey. Sentrali meçitte bir imam kalattağı, carın meçit bol, aksaktaki sektörlerin bari çoğul oşur, ayet namazı okuşat. Elem carağandın bardığı, puloşat karı okuydu. O şol sünnet. Çoğun meçit salınsa, puloşat boşap kalatele, ayant boşap kalatele, degen sözler tuğra yemez. Çoğun meçitten dağı salıp, dağı salıp, dağı salsa dele, meçitler boş kalsa dele, kayra dele, pul oşakı yılı okuyoruz. Antken oşol bizde sünnet urmattı bir tuğhanım. Oşol bizde emne şariatta sünnet. Oşol sünnet tileke karşı azır 99% mamlekette dişke aşpayt, bizde Kırgızstan dişke aşat. Oşonu canağı takdirine tarıngandar, Kuday Teala'ga tarıngandar var da, anday bol vaytat, bunday bol vaytat, anan mınday oluş gerek, başka mamlekette oluş gerek, tiginde mınday oluş gerek. Oşo sen jakşı görüp atkan mamlekettir de bizdikinde kılıp pul oşatında okubayt ayt namazın. Aşılar bizge sıymıktanı bizge gelse olur. Eğer de jeke adamdın din tutu erkindeye gele turgan bolsok, anda Kudayga miñ mertebe şükür bizdin ölködögüdöy din tutu erkindigi başka jerde jok men bilgende. Kebir mamlekettirde özlörünün gana nersesini saktap, kalganı çıgarbagan hareketga bizde çınıgı dini erkindik toluk berilgen. Buna kaşaka yol açılgan. Sülöş, ayt de, dalil de özünkün. Degende mümkünçülük berilgen dağı, buna uşul paygambarın sünneti bizden ölkede işke aşkan. Talas düşüntü okşat, Jallabat düşüntü okşat, Oş düşüntü okuyut, Karakol düşüntü okuyut, Sülüktü de düşüntü okuyut. Kalagan yerinin barın anlaşıntı okşat bizde. Paygambarımız o şentip çıkkanda, birinci baştağında namazdan başta iteledeydi. Namazda oku alıp, keyin
namazdan bitirgenden giyin, adamlarga karap durup, adamlarga masele tatil edeydi. Al vakta minbar kurulgan emez. Minbar meçitlerde sünnet. Gebir alındır ayet çat, ayet namazı okuganda ayakka minbarın gereği yok, o şol cerde turu öyle meselesini ayet versin deydi. Cerde turup meselesini ayet versin de ayet çat. Birok, havahir, zada şeyhil islam, cana başka alımlarımız yok, adamlar köp olup gitti, büyük olup gitti, şunduktan bir gerek üstelge çıkıp, minbarga çıkıp, sürede parıp koyup ayetse, alacak şey olup diye, o şol namaz kana, ayet de okuyturgan cer, ayet kana, bolup kala turgan cer olsa, atayın cilvay turgan kirpişten, atayın nime, minbar kurup koysan orada da ziyanı TV etti. Gördünüz, alımlar başında, cumaga minbar gerek, tigige ayetka gereği yok degen, birok giyinçerek, yok minbar ayetka dağı gerek deyip kaldı. Demek hazır kuşurdun alımları mikrofon dağı gerek deyip koşup koygan bolsa aşıkça bolu. Yani maksat adamlara söz yetkiliş. Başında meçitte münday boluş gerek, talada boluş gerek degen, tala tegiz bolup dağı bardığı görüp durar da meçitte olsun, türküktör başka bir nesne olup görünmeye kalışım, onun için iman biyige çıksın degen illatı karmanışkan, sebepti. Bizde usul derecemiz var, el-hukmu yaduru ma'al illati vücudan ve adaman. Öküm daima sebep minin birge aylanıp durar. Öküm daima sebep minin birge aylanıp durar. Kiyin, Adamlar öttü, adamlar da karadanlar bari sap sap boyunçayla oltırat, oturgan avalında Peygamberimiz hutba etti. Feyaizuhum, alarga vaaz etti, alarga osiyat etti, can alarga buyruk verdi. Buyruk bergende kanday, cakşılık kılığla, camandık kılva kılığa, adamın hukukların tevelive güle, Allah'tın bizge vergen hiddetten atkar kılığa, oroz aytı olgonda oşol iftarlık boyunca, orozu bitir boyunca mesele aytı, öyle mi kurman aytı olgonda, kurmandık çalı boyunca bir gança meseleler demine kıldı, aytıp verdi Peygamberimiz. Ve inkâne yuridu an yakta'a ba'san kata'ahu. Eğer oşol aytı olgonu şurada, eğer de Peygamberimiz kaysi bir askerlerdi, kaysi bir tarafka yönetküsü gelse, oşol kutban aytıp de öyle, sizler ırmatlı bir tuğandar, bir yaka yönet tuğandar, bir yaka bar kıla. Dep oşol ayttan giyin hutban okup bütü öyle daro jönöt öğretele deydi. Antken adamlar kayradan çoğultup janagıday bir jinni alışkılış öte kıyın bolgondan oşol jerden özüne paydalanıp kaysi bir jerge jortuulga je bolso musulman bir tuugandardı azaptan kutkarıp kalууга jihadka jönöte turgan bolso oşol ayttan giyin ele paygambar jönötçü deydi. Je başka bir iş buyruk bere turgan bolso kanday misal üçün, oşol jerde bir kanal kazış gerek bolup, je bir jalpı mamlekettik iş bolup, je bir mamleket tazılaş gerek bolsa, munday munday dep mamleketke tiyeşelü, jariyanda oşol jerde aytıp koyşele deydi. Uşundan alımlar aytat, eger de imam hutbaga çıkıp hutbası bitkenden giyin, oşol jalpı ümmettin gereğinde tiyeşelü bir jalpı jariya bolup durgan bolsa, eylan kılış gerek bolsa, oşol jerden eylan kılıp aytkan bolsa dürüst bolup deydi. Birok hutban içine koşup jübervesin. Misal üçün durmattı bir tuğandar, gel gile uçul ayıp namazdan giyin, bardı kız koldan gelgen mümkünçülük verip, atayın sandıklar dayardan uçulun versinler, karlar üyünde palança degen bir tuğanımızın kaleskası yoksa, şöyle kaleska alıp versek. Deyip durgan ötü zarıl eylem olup kalsa, ana aytkan bolsa, andan şeriat buzulvayt deyip. Deyip o şentip uçunu dalil getirişet. Andan giyin paygambarımız keterile deyip, muttafakun aleyhi. وعن جابر ابن سامورة رضي الله تعالى عنه قال صليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم على العيدين غير مرة ولا مرتين بغير أذان ولا إقامة رواه مسلم أزرت جابر ابن سامورة عيتات من پیغمبرımız менен birgelikte iki ayet namazdı bir yol emes iki yol emes öte göp yol okudum daima azanı kovmatı yok bolotele deydi. Ayet namazlarda azan aytılınbayt, ayet namazlarda kovmat aytılınbayt. Bolgonu as-salatu cami'atun. Cemaat namaz baştalıp kaldı, ayet namaz baştalıp kaldı deyip kıykırganca saffan, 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 saf deyip saf baştaldı, saf baştaldı deyip kıykırıp aytır azan menen kovmat berip durgan malumatı berip adamlardı cemaat ayet namazga çıkırıp algandı alımlarımız müstehaptır birleşet. Demek azan aytılınbayt, kovmat aytılınbayt. Urmattı damatlar, saptar tegiz alınızlar. Deyip anan bizim borborduk meçitte ayağında kıykırganda kıykırıp adamlar namazga toptu olgan müstehap birok azan cana kovmat aytılınbayt. Bir uçurlarda azan cana kovmat aytıp cüverişken. Al
Bid'at. Bid'at. Anan canağa tasbihler var emes mi? 33'ten tasbih tartkanlar buldağı 5 bal namazdıkı, cana cuma namazdıkı. Al ayt namazdıkı emes. Kebir cellerde ayt namaz tutkanın tasbihleri tartıp başka kılıp zikir çalıp tutturuşat. Yok al 5 mal namazga tiyeşeli. Hadisin özünde gelet bu yerde. O şol namaz bütü öğrenmeden peygamber hutbağa çıkıp anan hutbasını okup getiret. Hutba 2 hutba okulat. O şol 2 hutba okulatı kanday İbn-i Mas'ud'dan rivayet kılgan hadiste peygamber hutba okup anan bir oturup kayra turup ikinci hutbasını okudu degen rivayet dayıf rivayet. O şunun için kebir alımlar ayt namazda bir ile hutba okulat deydi. Ayt namazda turu böyle hutbanı okup bitiriyorsun, oturup kayratıp ikinci hutbanı okuvaysın deyip bırak Hanefi alımları, cana cumhur alımlarının köpçülüğü ayt namazdaki hutbanı cuma namazdaki hutbaya salıştırıp durup cuma namazdaki hutba okulganda ile ayıtta da iki hutba okuyunuz. Ancak cuma namazında hutba parz olsa ayt namazında hutba parz emes, bu vacip, sünnet, vacip de ayıtılınat da sünnetten yukarı ama şunluktan o şoku salıştırsak bolot deyip. Böyle koşuyor karavastan Allahu Teala maliki maskavanda alımlar bir ile hutbe okusa bolot deyip aytışat. İki hutbe okuyuz biz. Ve an İbni Umar radıyallahu teala anhuma kala kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve Abu Bakr ve Umaru yusallunel eydeyni kablel hutbeti muttefakun aleyhi. Hazreti İbni Umar aytat. Peygamberimiz aleyhisselam Hazreti Abu Bakır, Hazreti Umar ayt namazlardı hutbadan murda oku itele deydi. Karasana Müslümanı koşmaya koydu. Peygamberimiz namaz okuval hutbe oku itele, Abu Bakır namaz okuval hutbe oku itele, anan Hazreti Umar da namaz oku hutbe oku itele deyip durup, anan narağın koşmaya ötük etip aldı. İbni Umar. İmni üçündesi Hazreti Osman bir yolu hutbanı oku alıp yiyin ayt namaz okuvandığı bar deydi. Bırak bu rivayet, dastaverli emes, sahih emes rivayet, dayıf rivayet de vayetçe. Bırak sahih bulgun günde dağı anda başkaça meselesi var deyip. Birinci meselesi, Hazreti Osman halife olup, ar cumasan cumaya çıkıp oturup, adam ayet bol ayetka çıkkanda, o şol cumada ile görüp, varıp, birinci hutbadan baştav aldı deyip. Adam unutup kaldı ayetken, bu adam köpçe olup dursa, cuma kendi eves deyip, cumada cenagatta birinci hutba kurulasın o. O şunda yelisler tıparlı hutbaya çıkıp aldı deyip. O şimdi böyle cumada göre hutbaya çıkıp ayetli hutbasını başta alganda hani adamlar öy hutba giyin hutba giyin hazır namaz deva etkanda kolumda kılıp böyle boldu böyle hutbasını bitirip namazı okup koydu deydi. Emni ki Hazreti Osman o şu hutbasını toktat namazı okup kayra hutba okugan yok deydi. Dese Hazreti Osman bilet sünnet hutba giyin bulup namaz birinci olup. Bırak o şimdi okup koysun ziyanı tiyve. Ancak namazdan giyin hutba olup degen tartip buluşunda millet diyemez. O şimdi okup koysan dürüst olup anda namaz buzulmayıp. Ancak hutbanın özünü okuva koysan da namaz, ayet namaz dürüst oluveret ayet namazda. Dep o şunun dürüst ekenini bildirir için hutbasını buzba olan tipi türüp durmadan gitti. Bırak giyinkilerinde namazdan giyin hutba okudu. Bir yıl uçunda okuya olgun. O şunun için Hazreti Osman'ı bulacak avuşkan yok deydi. Tuğanda şunun var mı? O şunday mesele var. Demek tertip sünnet ayet namazı okulup ana hutbe okulat. Alemi cuma namazı hutbe okulup alıp durup giyin ayet namazı okulat. Bırak Mirvan İbnül Hakam bu anı buzdu. Buzganı kanday oldu. Adamlar azı kadar patırap patırap gitkende o şunday Esselamu Aleyküm ve Rahmatullah, Esselamu Aleyküm ve Rahmatullah degende hiç kim hutbanı okupayla patırap vardık cönü başta gitkende İmam Elhamdülillah çıkıyor şimdi tabi ağlat gitkende. Koy. Annen göre adam da turganda böyle alıp hutbanı oku alıp durup anan ki namaz okuyuldu deyip o şunda iştihat kılgan diye bir hükümdarlar bulgun. Bırak al hükümdarların kılgandığın sünnette hiç kim ayet kalemez, bu bid'at, bu turamez, anda kıl baş gerek, tersliği munday deyip alımlar ayeti oturup Allah'ın doğru pütörü menen kayradan hutbanı arkaya cıldırıp koyuştu. Bir dolar uşunday bulgun. Hürmatlı bir tuğanım her bir vakta o vakta hükümdarlar özleri bir nesiyeni çala buçuk düşünüp alıp hani o şey şunday buluş gerek de bir gizip koyu konmenin anı menin Tarık'tın ana bir azra uçurunda bu karatamla menin yazılıp kalıganı olursa ondan din buzulup gitmeydi. Bir vakta şunda bir hükümdarlar olgan Kur'an-ı Kerim'de mahlukta vayet iş gerek de bildiğin bari korkutkan
Birok al ölüyor ve hakikat ayrı orduna gelgen. Oşan için hakikat çınındağın buzulvaydı. Kimdir böyle zor döp kirgizip koysa başka kılıp koysun da ketip kalmış gerek. Korkutup birlik kılıp algan bol selamına gitmiş gerek. Buna azı Siriya'da Bağdadi canavaşlar korkutup başta açıp ayı. Birok tokta düşün erken bir sürgünün dağı. Bol bozum kıyamatta cevap verecek antik İslam'a çıkırı degen çok şariyatımızda. Oşak oşakın azır eldin bar akıl üstünden dal özü deyip aytıp atkan tayfalar, cemaatler dağı azırkı Bağdadi kan tip girip gelgen bolsa oşen tip girip gelip Müslümanları kılıç benden korkutup bizde erçi versen kapırsın degen adamlar azır akıl üstünden var cemaatin en tazası biz deyip aytıp basıp yürüşür. 100 yıl murdağı tarihin oku göre oturgan bolsa Şafilerin, Hanafilerin, Malikilerin, Müftilerin Taif'ten Makka'ya çeyen kuvalap gelip öldürgen uçurların tarih bilip duradı. Bu tarıkta var tuğandarım. Azırkı Siriya'da bol vatkan canağı İgiş deyip, İdiş deyip, kan tuğay deyip, İgiş bir diş be eto. İgiş, gümenin İgiş. Oşol kim boş yol olsun, oşol yok kıl vatkanday. Bizge koşulsan sen Müslümansın, bizge koşulmasan düşmansın. Müslümansızlıktın şartı Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah'ımız bizge koşulsan Müslümansın degen şart koyu alıştı da. Oşun da şart dışında koyuşkan. Al tarihin bilmegendir. Azrap bak yönetleri gibi öyle kursağın toyguzgandan giyin. Buna bizdeki Ture'de vayt görüşüd. Yakışılıp üngülüp kitaplarını okup, tarihini okup algan bolsa 100 yıldın arak bir cahat arağında öyle oşanda kandu tarih yazılıp duradı. Uğa gelgende bunların bardağı aytılmadı. Andan hiç kim kaçıp kutlulalvaydı. Buna oşunda ev olgandaydı. وسئل ابن عباس أشهدت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم عن عيدة قال نعم خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم فصلى ثم خطب ولم يذكر أذانا ولا إقامة ثم أتى النساء فوعظهن وذكرهن وأمرهن بالصدقة فرأيتهن يهوين إلى آذانهن وحلوقهن يدفعن إلى بلال ثم ارتفع هو وبلال إلى بيته متفق عليه. Hazreti İbn Abbas'tan soruştu. Siz peygamberimiz benim ayet namazını okuyansız bu dedi. Ayet namazına katışkansız diye soruştu. En elde sahavetini bilet. Bırak bu yaşırak sahabeyi uktap kalıp başka olup hani kaçışmaya kalıp anan giyin bilmeye kalgan bu takta ola elde siz peygamber menen birge ayet namazına katışkansız bu dedi. Degende katışkan mı dedi. Men katışkan mı gerek bu şunda katışkan mı sana azı katışkanın bayanda birim dedi. Men katışkan mı dedi. Peygamberimiz ayet günü çıkıp namaz okudu ayet namazı adamlarga. Anan hutba etti. Dep durup İbn Abbas sözünde azan aytı cana komut aytı degen yeri yok deydi. Un çıkpayla azan aytı, eme, un çıkpayla namaz okudu degen hutba aytı. Kiyin ayaldar tarafı öttü aytı ötüp ketti. Bu degen İbn Abbas peygamberin ayet namazına katışı okuganda azan bolgon emesken, komut bolgon emesken, İbn Abbas aytkan yok deydi. Anan ayaldar tarafı öttü deydi. Erkekler okuşup, ayet namazı ayaldar daha gelerken, şöyle vakitte, anan ayaldar turgan yerge varıp, peygamberimiz ayaldarın aslına varıp, özünce mesele aitti. Antkeni ayaldarga mesele etmeyen ele, ünü kulbağan ele. O şunun için peygamber cılıp varıp aitti, canında Hazreti Bilal varıp aitti. Hazır aitti şart, anda hazır deli imamlar, erkeklerge ayet namazı okuğandan giyin, canına bir şakırtın erişti olup, ayaldarga varıp da mesele aitti bir iş gerek, yok anda bol boş gerek değil. Azır ayaldarga antı mesele aitkinga bol boy antkeni peygamber oşol erkeklerge dağı ayaldarga dağı ata ordun da öyle deydi. Oşol üçün barıp alarga perdesi yok öyle karavayta öğretile deydi. Ha bir ok canında bir oğul bintip karasa cağın narcaka burup boyun uçurları var deydi. Oşol üçün peygamber ata ordun da olgun üçün ayaldarga var vaytti meseleni bir ok azır erkekim ondur ayaldar tarafı varıp antı vayt basın deydi. Eğer ders bol oturgan bolsa perden arkasında oluş gerek cihaların betin karavaş gerek. Tezkemin tukara oturup alıp bana karagan sahaya otkendi. Alımda caktırışmaydı. Anın üstüne hazır kuçurda mikrofon degen var cetip duradı. Anın üstüne hazır kuçurda ayaldan ayet namazına gelmeyen degen makul görüp Hanefi mezhep boyunca kolundan gelişince ayaldan ayet namazına gelmesin. Ne zamanda fitnanın kopup olup ketkendiği sebebiyle.
Hazreti Ayşe ne dedi? Özünün zamanında. Eğer de peygamberim hazır türü olgunda, ayaldarın casalgan kıyım geçeklerini görü, fitnanı görü gönden, cemaat namazına bar bağla de buyruk beretele deydi. Demek ayaların cemaat namazlarına barusu o şol yerde fitnanın yokluğuna belanıştı. Bilesin eğer hazır bizim köçüde hicap giyip atatı bir cahşı görün kızlarımız, karındaşlarımız cüret ko. O şol anın boyongonlarının giygen cine cavuşturganın eğer de Saudi Arabiyası'ndakiler görse bunu caman öyle karışı mümkün. Caman cülgün adamı kendi. Yani bizim hicaplarımız, bizim kızların çocuklarının bardığı İslam'a tura geliyor. Ve koygon atırları, giygen kurtkaları, alardın yukkaları büyük sımbatın gösterip duruşat. Salıngan çocukların özdür ansayın nazikliğini aşırıp ben ansayın nazikliğim deyip gösterip duruşat. Demek hicap meselesini, çoluk meselesini salınganda salınganga yaraşı oluttu salınış gerek, erkekçe salınış gerek de. Hep de öyle salınat dese ırını kırıp salını okuyun bol boy. Kulağını gösterip, daha bir yerini gösterip. Çoluk içinden çoluk gösterip, ansayın anı görgünde adamın delevesi koz koyturgan kılıp özün sürküldetkörü bol boydu. Anan ayalda tarafı ötüp, alarga osiyat aittı, vaaz aittı, zikir kıldı alarga estetti, kudaydı korku, kudaydan aittı, alarga akıretti aittı, anan sadaka bergenge buyruk berdi deydi. Erkeklerge sadaka berdi aytkan jok, birok ayaldarga sadaka bergiledi. Ankeni ayaldar erkeklerge karaganda köbürök süylöp, uşaktardı köbürök aytıp koyatıdı. Bilesinler ayaldar indiki cemaat namaz makulü dese, oncakka salam berip bir uşak aytıp, solcakka salam berip, bir uşak aytıp koy çeker. Antkeni ayaldar üyde oturup başka işte yok. Anan köçü köçü süyünüp getip süyleşküsü gelip getirdikken erkekte daima köçüde cürgün için anı sakın bayit dereken şeriklerin. Bırak bu loşu o zaman katı yeşeli. Hazır kuşurda erkekler ayaldarını aşık etti. Hazır peygamberiz bolgun erkekler de sadaka belli değil. Antkeni erkekler gıybat süyüle göndü. Ayaldar es alıp kalat durgan bolup kaldı. Almaşıp kaldı. Ayaldar orusuya kalıp erkeklerdi bakıp atat, erkekler uşağı aitip yakıt oturuşa. Erkekler delavoy olup, ayaldarımız delavoy olup, erkeklerimiz akmak olup kaldı hazır kusurda. Bırak al vakti şundayken, bardak öz ordundayken, erkeklerin aitken yok, ayaldarın aitken de, peygamber aitip atken de, ayaldarın kolları kulaklarının kökürektörüne gitti deydi. Öyle otanda kulağında sökösünü alıp ırgıtı açtı deyip, Bilal tosup durgan yanar giyimini, ce moynunda moyun açığı mesele. Bir kolu moyunda siz onu bilet de karat duruşat. Moynundan sozup, yoluğuna girgizip, moynundaki yanar kolye, mumçak bir nekelerin bana alışıp, o şerifte Bilal'in eteğini tosup durgan çapanına ırgıtı sadaka kılıp verişti deydi. Ayarlar şunu da öyle. Demek ayaldın özünü mençigi olup alıp vergenden giyin, kayaka verip koydun monçoğunu, söyken alıp vergenin kan, o 15 yıl murdağı sana zaksıka çıkan alıp vergen söykenin kayaka koydun deyip sırağın kuyukun yok senin. Al ayalın özünü mençigi. Al özü kayaka cümşesi bilet. Hani kayaka cümşesi özü bilet. Bırak senden karız kalgan bolsa anlığını bir albayt. Bırak özünü mençigi kılıp vergen bolsun, anı kağlağını sadaka kılıp verirse böyle veret deyip. O şen tip Hazreti Bilal, canağı eteğine top top çapan cazı alıp anan peygamberi öykü ketti dedi kembağallarına bilgene. Antkeni peygamber aleyhisselama kembağallar geliverdi ait günü dağı. Bizdeki birindeki beri de oşalardan bölüp beret hele. Demek kanday bir muhtaçlık bolgon bolsa anda etek cazıp çekarapka tosturup adamları karılatıp şunday bir sadaka berseğer bolot degen bar. Bırak oşun adat kılı ol baş gerek. Adamlar gelgende men namazıma pul tölep okuyun bu degende bolboş kerek. Ötü zarılçılık bolgonda tüşündürüp na bizde sivetimizde. Tuğandar şunça olup kaldı, mınça olup kaldı, sivetke jardan berildi dep an atçotun berip dursa bul bolot. Anan bir kursa kaçıp kaldı, laman deş kerekle de öyle günü geçe kursa verse anda al bolboyt, anda al aram bolot. Kebir maçıtlar var, cuma sayın adat bolup kalgan. Jüreğin zar kanat. Şuntu astığına gelip atkanda al çıtası bul çıtasın kolun çıta oyunca ıngayız bolup kalasın. Anan bir varasın 100 sonu tutarsın, ikinci var 100 sonu tutarsın, üçüncü varganda tıyının çok boruşu mümkün. O şey meşitke varganda zar kanıp kalasın da koy başkasını ile barayın ki sura bayit organına değilsin de. O şey o imamlar atayın tüyü salış gerek. Bol boyut deş gerek. Oştuk o bilesin her. Oştuk o bana Bişkek'te de koski varayın tolk etken meşitler var. Şunu da şunu günü otursa verişen. Al bol boyut. İhtiyat buluş gerek. Muhtaçlık bolsa aytıp çündür ondan giyin gana. Cuma sayını şunda yakılı verirse, o şu namazı sünnetinde yakılı ondan hep olmaydı.
وعن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى يوم الفطر ركعتين ولم يصلي قبلها ولا بعدها متفق عليه. Bukhari Müslim rivayetinde İbn Abbas'tan Peygamberimiz Aleyhisselam oruz ayet namazını okudu iki rekat. Ayet namazdan murda da okugan yok, andan keyin de okugan yok deydi. Ayet namazlar mescitte okulunmaydı. Eğer mescide gelsek iki rekat namaz okuş gerek ko. Tahiyyatül mescid. Bırak al, puloşatta okulunmaydı. Demek ayet namazına bağırıp bargandan giyin, ayet namazdan burada iki reket oku olayın, dört reket oku olayın diye söz bol koydu, okuvaysın. Bağımdattan ayet namaz ile okuladı. Ayet namazdan giyin, eğer okuğun gelvası okusan makul, bırak okuvağının cakşı. Bırak sünneti üyüne gelip iki reket okuvağının en cakşı. Buna şu hadisti Peygamberimizden de İbn Abbas rivayet kıladı. En ummi atiyyete kâlet. Bu hadis uzun durarken, giyin ki sağlıkla kaldırabız.